Helo, fe nhw I ydy Ian Williams a fi di arweinydd Cyngor Sir Ynys Môn. Fel ydych chi'n gwybod, mae Llywodraeth leol yn wynebu heriau cyllidol enfawr ar hyn o bryd. Mae angen I Ynys Môn wneud toriadau o hyd at 15 miliwn dros y 2 blynedd nesaf am ei bod yn cael llai o arian gan Llywodraeth Cymru. Mae sefydlu ein cyllideb nesaf ni felly am fod yn her enfawr ac yn golygu penderfyniadau calad ar sut da ni am blaenoriaethu gwariant. Da ni'n ymgynghori ar gynigion cyllideb flwyddyn nesaf efo'r cyhoedd a'n partneriaid ar hyn o bryd. Bydd eich barn chi ar ein cynigion yn hanfodol I helpu ni gwrdd â'r heriau o'n blaen a darparu gwasanaethau mwyaf effeithlon ac effeithiol posib. Cewch wybodaeth am sut I gymryd rhan yn y broses ymgynghori drwy fynd i'n gwefan ni www.ynysmon.gov.uk. Mi fydda I hefyd yn cynnal nifer o sesiynau galw I mewn dros yr wythnosau nesaf a mae cyfle yn fama I chi roed eich barn wynab yn wynab I mi. Mae'r manylion am y dyddiadau ar ein safle we ni. Hoffwn eich annog I gymryd rhan yn yr ymgynghoriad pwysig yma I gael dweud eich dweud a rhoid barn i'r cyngor. Diolch yn fawr iawn I chi.